Duhamagarira abenegihugu bari mu mashirahamwe, cane cane yashinzwe n'ishirahamwe Kasedebu iricishije muri wa mugambi wayo bita iri Burundi, ni kuvuga iterambere rirama. Ayo mashirahamwe rero asanzwe ari mu mitumba yose, ari mu gihugu cose c'u Burundi. Rero nabo tubahamagarira kwitaba ako kamo, amashirahamwe bagende bayandikishe muri ANACOP kugira baze baronke ivyategekanijwe n'amategeko. Leta twoyisaba ko yobandanya ifasha, ifata no mu mugongo abenegihugu bashoboye kuja hamwe. Mwarumvise yuko hari amakoperative leta yafashe mu mugongo biciye ku ngurane yabahaye y'imiliyoni icumi icumi ku mutumba. Twosaba yuko ako n'akarorero keza. Twosaba leta yuko ahubwo yogerageza abenegihugu bose bashoboye kuja hamwe bitunganije bisunze amategeko, ayo mahera ko boyaronka ko bose, ko leta n'umuvyeyi, ari umuvyeyi. Rero twovuga ko ari koperative sangwe gusa, kuko amakoperative ari ubwoko bwinshi. Tuca dusaba rero narya amakoperative y'iterambere rirama iwacu, amwe yashinzwe ku mutumba biciye muri Kasedebu, nayo yonyene ko yoshobora kuronka izo mfashanyo. Sayo gusa, sinovuga ngo n'amakoperative ya iterambere rirama iwacu i Burundi gusa, hari n'andi makoperative asanzwe hari, turetse n'ayo makoperative sangwe canke n'ayo makoperative y'iterambere rirama iwacu i Burundi. Bose nuko bogira iki, boronka ako gafashanyo, iyo mfatamugongo leta isanzwe itanga 10 miliyoni. Ntidushaka kuzera inze abenegihugu bonyene, turaberekereza imigambi bokora bagashobora kwiteza imbere. Nababwiye nk'akarorero, turabigisha kuziganya no kuguranana, turabigisha kuja hamwe bakaja mu burimyi bakoresheje ingufu zabo, kuko hari umuntu usanga afite amafaranga mugabo ata nguvu afise, hakaca hariho n'uwundi agira inguvu ata amafaranga afise. Abo rero turabashira hamwe. Rero si kuvuga yuko bozera inze kuri leta, bozenze kuri leta, ahubwo bofashe, kuko mu gihe bonyene bagiye bitunganije nabone barashobora gutera imbere, kandi bateye imbere baba bariko barafasha leta. Si ngombwa rero ngo batege amaso izo 10 miliyoni, oya. Izo 10 miliyoni ni nko kuza kubasahiriza. Ahandi hoho dusanzwe tuberekereza imigambi bonyene bashobora gukora batenze kuzera inze.